Tongsekot pen pini laso emergency press meet kehang lo, nanglitum dak nangchetongdun press akorte lapen ingjir atum ta choro lo. Pini non akai ke kai kirlam lo lapen lason a-Digital India pulong ahut ilitum panani ke ilitum penang ahormu theklong long. Sitame nelitum laso ahormu abang tamne kumane, non ke holong ke, pene la IT cell pupu atum active o mati odi. La IT cell pupu atum kopine kaselam tap ba kopine mane aphan nongno kejoi aphan ba komane aphan, pine political mileage ba kopine ale cho-en aphansi pine lason si theklong long nelitum. Panani abang. Sitame isi letter ilitum theklong long, Deputy Commissioner along pen, dated 30th 03/2024. Jones Ingti Kathar pu amonit APHLC amaiphu lo, alangli nomination file along, ilitum, nelitum kemanghu meme alam abang lapulo. Alangli spouse mate ahem asor abang ke Anjali Teronpi. Mat lap in bracket ta dolang ako ladak Mrs. Anjali Ingti Kathar. Lasi non nelitum abang panani abang aphrang aphrang social media pine WhatsApp group pine hilum theklong long. Je komane IT cell atumsi lason kopine kaselam pitap bon ba kopine bon pu. Si nelitum abang matha. Sitame non ma labang ke DC office pen keklang alo lo. Labang ke nelitum abang ke kemanghu abang dotukong. Kopi koson lo ma. Kemanghu abang lapulo. Nelitum achini ateng ke, alangli ahem asor abang ke inutvet bon. Inutvet pusi nelitum chini. Lapen alangli amen abang muthe ke-confuse abang nelitum manghu herlo. Anjali Teronpi ma Anjali Ingti Kathar lo. Kathar ma Ingtipi, Katharpi ma, ma Kathar ma, Anjali Teronpi ma, ma Anjali Ingtipi ma. Lason kabale tamne la officially DC office pen nangklang alo nelitum theklong lok abang ke, nelitum abang kemanghu dokong. Laso kemanghu kedo alam abang la klang-irok abang lapulo ho. Nelitum ke generally ke political party aphan nelitum thang pudun tha ave. Komane lapu personally nelitum, we don't have any bad intention. Nelitum komane aphan kipudun ya tha ave. Tawai tame inut, Jones Ingti Kathar APHLC president lo, alangli inut IAS officer. Alangli inut IAS officer jongsi lason bad example. Mate akur hijan puna ko polo ke yo. Akur hijan puna puno lang non marke hala, Teronpi lone, Katharpi lone, sitame monit atum alangliphan isi lake, bad example pusi pu-ikdetlo. Set detlo alangli. Lasi nelitum KSA Inglongpho ahin pen laso, ilitum la Karbi akhei aphan lake isi nongno nangvanpi labang ke it's le nelitum lake therak duklo. Lake nelitum det aphan lake therak kalilo, Karbi akhei mate ST akhei aphansi lake ilitum therak meme khangjanglo. Lapen interestingly non alangli ke MP candidate from APHLC. Hala MP candidate along hala dak clearly ketok do je ST, three ST parliamentary constituency. Alangli dak ilitum ke Karbi Anglong, Dima Hasao and West Karbi Anglong ke three ST parliamentary constituency pu dodo. Halaso abing ke MP, hala ST pu clearly toktang along abang lake ilitum ke lake isi therak meme. It's a matter of a shame. Lake ilitum Karbi akhei lapen ilitum ST akhei aphan lake isi, mo in future aphan, lake mo mo ta history along abang ke bad history mate bad example si nangdokokpo pusi nelitum abang ke nangdokokpo, nangdokoklo jene lake nelitum ahin pen, nelitum ningduk chepaklang nangkok. Athe it is a very, very, very bad example. Mo alangli asonson, alangliphan penang atum ka-follow abang do. Sitame alangli abang jongsi lason asai, lason a-system abang klem porong pulotangte alangli kosonsi Karbi Anglong youths, Karbi Anglong aphan alangli kejapon thek alang ma. Jo, la along isi abang ke, lapen isi abang ke, ilitum lake kursenem pulot, kursenem pu nangkokpo. Athema ilitum ke, we believe in, tame ilitum customary law do. Ilitum customary law along ke, ilitum ke, akur hijan pu ke ik, ni pu chehang vet vet, ilitum isi system do ilitum. Lason chehang vet vet along alongsi, alangli abang akur hijan si lason chepachor lu lake. Ilitum mo pen neli paklang-iklo, labang ke officially alo pen apot, komane si pine mo pen I repeat again, komane si, komane political party atum opposition atum si alangliphan party hijan si kachetonte pulo tangte, alanglitum kaselampi pu abang labang nelitum pudun thai ave. Sitame lake DC office pen officially keklang alo lo. Lasi alangliphan abang ke, lason amri aphan abang ke, lason bad example keset abang ke la nelitum KSA Inglongpho ahin pen sodak pen pinrem lo, lapen alangliphan abang ke Karbi customary law, mate ilitum Karbi aron ateng pen ingsai pon nangji, laso alam aphuthak abang ke pusi nelitum ahin pen nanglitum media ahoi pen nanglitum aphan chuning report. Thank you. Nangchephapon abang ke lahenlo lapen neli nangphapon ateng abang ke nangtum ta nangvanglo. Nangtum aphan ta chorolo la kadokave media korte don lapen je don aphan sitame. Pini labangso amei, a press meet amei kedo nangkok abang ke mo non hejong Inglongpho KSA Inut Bahini. Neli kadoi aphan neli pudamde, la Inut Bahini la Tuliram Ronghang pen kachekrong chingkiboi atum, ne KSA along, Inglongpho KSA along ta mesen neli jirpo ta do. Lapen hodai neli chingkibom. Lasi alangliphan aning kedokde atum ta do, lake alangli matha bongmo akam lake. Lasi laso alam aphuthak si neli pini ke lamvoi pinangkok-i, lake itum aphan thedung kanahok do, ilitum lason kachiputot abang ke memede pusi neli bangso amei nangtum aphan nangchophaponlo. Aphrangsi abang ke itum asar J.I. Kathar sir aphan itum APHLC president aphan alangtum lam karbokpon. George Timung la personal, neli KSA aphan pudamde. La George Timung la personal alangli karbok kopi intention si labangso alam kevan ma neli arju nangkok alangliphan. Personal, neli Inglongpho KSA nangpudamde. Neli personal aphansi neli pudam-i George Timung. Alangli ari sangho atum lake alangli atoi un-e si alangtum kehangponchot labang ke. Lake kadokave aphan neli pudamde. Alangli lake kopine ale kecho-enji aphan do alangli personal. Personal amen en pen ale kecho-enji aphan. Personal lake. Inglongpho KSA along ta keme atum dopik thekser thekser abang puta do. Lasi neli lason alangli kaningjedet abang ke neli ta manghu haklo. Jongsi J.I. Kathar sir ahem asor alam pen jongsi alanglitum aphu chephalangno, kursenem pu alam si alangli pu-amlo. Kursenem pusita J.I. Kathar sir ahem asor ke ahokpet ke Karbi avi a-ok pen le keplang kali. Karbi atum jongsi keplang ingthum mite a-ok avi pensi ingthum damji, konat pensi kevang ma, konat alongri ateronpi ma pusi bang ingthum damji. Sita halaso ingthum dam-et pen sita itum ke Karbi puke itum longdam si longdamde. Pen Karbi keplang, Teron keplang ta alangtum ke ave. Halabangso angdeng anta avelang. Lasi alangtum ke kursenem alangtum bisar nangji pusi alangtum pudamlo. Ante labangso J.I. Kathar sir aphan jongje aphrang alangtum ri tarliplo ma George Timung alangli personal J.I. sir aphan alanglitum la sir aphan kelang. Kopine alangli kelang selet tok aning oi do ma. Jongsi alangli la-an jongsi alangli kethek kere kachekrong aret pulo tangte non kethikhibom MAC Doctor Mongve Rongpi aphi akur ta Rongpi si tokdetlo. Jayanta Rongpi alangli parliament neli nangpaklangdet pu lahenlo jo. Alangli Jayanta Rongpi apai ta Rongpi pusi toklo. Lake ilitum kadokave ta social media along theklongpo, lapen nangtum Google along le lang sitame theklongpo. Alangli a-biography lo. Hala ta ketok ke kopilo, father name ke Ratneswar Rongpi. Lapen mother's name to Srimati Tarulata Barua Rongpi. Alangli ke MP ta man-etlo. CEM ta man-etlo. Non asopo Jayanta Rongpi akehai. Neli amen nang-entung ekdom ning oipiklo, laso alam en-etlo pu-anlo. Seta pini alangtum lason ingjetdet apotsi neli ta en nangkok. Mongve Rongpi aphi ta Rongpi si toklo. Non alanglitum ta jongsi ahok akangsai pote partiality abang pavedet nangji. Kadokave na pa, ekdom plakple, pin plakple lo pavedet nangji. Jongsi alang ta kursenem jongsi bisarji pulo tangte, halatum ta bisar nangpo. Pi apot halabangso apor alangtum amek prang rune det kente alangli. Lasi alangliphan ke CEM Tuliram Ronghang si neli ketoi pusi neli pu nangkokpo. Lake KSA Inglongpho aphan ketoi ta kali, lake George Timung akehai aphan personal alangtum chemesen ajoksi labangso press meet padotoi. Mirjeng Kro ta mesen, lapen alanglitum along keklemdun atum anta mesen. Neli kadokave aphan pudamde alangli personal, alangli George Timung masi neli jongdam nangkok. KSA atum ta bang akhei chinghon do, inglong aso akhei chokne pu alangtum chini. Jongsi alangli jongsi mo pen pulo tangte, kangsai pachingbarji pulo tangte, halatum ta ingsai ni, halatum anta lason press meet ingnisi, labangso alam paklang hai nangpo. Jongsi paklang hai pulo tangte, lake ilitum asar aphan ta diya chohang nang lake. Alang diya chohang nangkok la George Timung ba. Inglong ko KSA kali, lapen alangli ari sangho atum ta kali, la George Timung si labangso alam abangke diya chohang nang. Neli kechini tangte George Timung pen Mirjeng Krongbong kachetonte thepik neli chini. Jongsi ahok jongsi kangsai pusan jeta pini Mirjeng Krong kehai doji. Kaprek kaprek thedung thedung atum ta doji. Lasi dak kacheton thepik. Lasi neli pudai abangke labangso alam kaningje abangke alangli netum asar J I Kathar aphan diya chohang nangkok puno. Ako jongsi chohang hai pulo tangte, penap alangli ako press meet uchu nangpo je, lason dolang, Karbi Anglong, Rita Rip si bisar pinda nai pu alang ta ningje nangpo. Je la Doctor Jayanta Rongpi ex MP aphan ta lason pen bisar nai pu alang ta ha Ronghang Rongbong along pon nangpo. Sita netum asar J I Kathar abang Ronghang Rongbong along pon-etlo. Chibisar-etlo, hadak ta declare-etlo. Kali lake, Karbi kali lake. Bang akhei si kur kepon chot. Ma lake tokvok chot. Ketokvok komatne penap ke Teron tokdet tahai, komatne mistake. Ba kopine tokdet ke lake itum kursi ne pudam un-e. E-ok evi isi kali. Non abangke itum a-Karbi atum kachinine ne koson neli ta labangke manghu chuhaklo. Labangso alam kaningje. Lahai alam ke alangli inut Karbi Lo Charli Asong along secretary klemdunvek abang lahai kaningje nangji abangphu kali pusi neli jongdamji. Lahai pensi nang APHLC aphan keparemji, APHLC along kedo Karbi arat Inglong arat aphan keparem pu abangke alangli. Labangke kemanghu nangji alam alangli kipulo ni pudai abangke alangli laso pen abangke alangtum aphan nangparem un-e. APHLC aphan nangkeparemji, Tuliram Ronghang ketoi aling si alangli klem aret. Ke lake alangli ta kemesen nangthek kali ji. Mo arnisi APHLC haidet, itum asar J I Kathar, Arnam atur dak MP mandet pulo tangte. Alangli mo arnisi mangbelo mante labangso kengri lo. APHLC ta ha. Ante halaso apor ke alangli konatlo kedam ponte. Alangli asomar doji, alangli akorte doji, alanglitum adon arap doji mus. Kathar sar along vanglo pulo tangte halaso pilo pudun ponte. Lasi kursenem pu alam abangke, alangli labangso alam abangke ningje chokche. Jongsi kursenem pulo tangte Karbi vek nangji. Jon non isi alam lo, Bidya Sing Engleng ta lai senemlo gente, Ronghang pen Engleng che-en longle gente. Dolang, neli amen enelo. Seta ne apor kenangsot apor dolang. Karbi Anglong inut thekser abangphu ta do dak. Bang MLA ta manlo, minister ta manlo. Haladak ta bang kuri si channel atum ta dolo. Seta pini neli Karbi Anglong malo labangso alam ningje abang do. Lapen lok tong alangtum sar aphan keparem pusi klem ma. Lasi lahai ke bang Arnam si thik alo. Nangli jiman le kethek chekrong seta, kopine chekrong seta, itum non aphong abangke Inglong arat abang chingrum helo, Karbi Anglong arat manghu helo. Neli pu abangke. Lapen alangli George Timung alangli pudo, ST atum aphan kapatherak pu alangsi pudo. Ante ST aphan pini le kapatherak kalilo kente. Jayanta Rongpi akehai. Alangli MP, CM, non Mongve Rongpi anta halabangso asomar lo kente. Halabangso asomar lo kente. Halatum aphan pu amon. Alangli pena press meet ningje hai ma. Jayanta Rongpi against ningje hai ma. Doctor Mongve Rongpi MAC akehai alangli ningje hai ma labangso alam. Ningje hai. Kaningje hai ma lo. Itum asar J I Kathar. Komatlo ketoi, Tuliram Ronghang si, George Timung akehai aphan ta personal de lake. Inglongpo aphan ketoi kali, personal lake George Timung aphan si ketoi lake. Lake Inglongpo aphan anong pajun nangne, pajuno nangne lake. Inglongpo atum ta bang thirjir, mesen abang pusai de. Ahut isi PGR, VGR kachesong na ko-an atum chepaduklo, ko-an kachesonglo. Laso ahut alangli ta pi pulo tangte dojoi kente, CM Tuliram Ronghang, KSA songjapo aphan kangbai, pi pulo press meeting ningje hai det kente. He? Jongsi alangli Karbi akhei aphan mesen nangji pu tangte, CM against ningje noi. Netum KSA songjapo aphan kangbai ke nangli chokche sar, pusi punai kente. Pi pulo ningje hai det ke alangli, George Timung akehai. KSA aphan le kangbai kalilo ke ta Karbi akhei aphan si kangbailo. Karbi akhei amoi abung atum lo mati ente KSA kente. Pulo alangtum bai hai det kente. Laso alam alangtum pulo klem hai det ke. Press meet donangpo alangli non George Timung ta, personal press meet donang Tuliram against. Jongsi Karbi akhei aphan kepatherak kalima kalang alangli ta donangpo. Seta non alangli do hai de. Lasi amena personal jongjong aphansi alangli ke, alangli JI sir aphan kopine kalang selet do. Neli kechinidai abang ke lake. Neli Inglongpho KSA along klembangphu aphan anta ning oi-e. Neli George Timung aphan abangsi neli labangso press meet abang ke alangli diya chohang nangpo. Jongsi diya chohanghe pulo tangte alangli ta penap pen amat press meet ingni hai nangpo dak. Jongsi alangli partiality mate keplangri abang ave, jongsi Karbi akhei aphan chinghon, hala aphan alang jason ingje hai pulo tangte neli alangliphan ta pudunji athai avelo. Seta non abang alangli puima puima lasi neli alangliphan tovar cholangdinglo. Lasi hala aphi kedo atum aphan alangli arne bor-idam mane atum aphan ta neli manghudun nangne lason abangphu along ke, lason abangphu aphan ke ilitum, nanglitum tame rat along nangnung juno dagi. Non pini ke Inglongpho atum anong juno daklo kente. Komatlo pajuno ke? George Timung ajoinelo. Inut ajoine pensi kadokave KSA aphan nong pajuno abang alangli chokche lake. Alangli property kali, Karbi akhei property lake. Lasi lason akam abang klemkledet nangji pu le inut alangli student along klemdunvet. Inut general secretary klem abang abang lason klemkledet nangji pusi neli pachinilo.